Omu rukiiko rw'ahonaaho orwakorerwa aha kanisa ya All Saints omu rurembo Mbarara, abashuubuzi kandi bakama b'akatare ka Makanising baikirizana ngu batandikeho kampani ei baraije kukozesa okweyemererera okurya looni ya biriyoni makumyana ez'okwombeka akatare akasya. So that buri member naza kuba ainemu share buri ku oraabe oine obuju bubiri nooba oine share ibiri, ku oraabe oine akaju kamwe ninga membership emwe nooba oine nooba oine share emwe. Hati egyo egyo share yaawe iwe member obu wayemererera share yaawe kuba limited by shares nikyo nikimanyisa ngu iwe member nooba wayemererera share yaawe. In case iwe twayombeka okaremwa okushashura abandi bakashashura, hati iwe nka memba akaju kaawe nibaija kukaguza. Tom Mukundane, Chairman w'akatare aka nagamba ngu abakuru kuruga omu Flexim Bank Kampala baaherize kurambura akatare kaabo kandi hati batsigariize okubaha sente z'okwombeka. Yarambura obutare obundi oburi omu ka Central Market, yarambura Easy View, yashanga Mbarara harimu akatare wayombekamu ekizimbe ekibona akatare. Tikikaadiba. Mukundane naagamba ngu ebi byona nibyija kukorwa omu meezi abiri gonka kandi ku haza kuhika okwezi kwa mukaaga nibaija kuba baatandikire kwombeka. Bwire bugufu nituteekateeka oku bakugamba twaruga kutaho ebi okuba registration erikutumarira nk'ewiiki emwe ninga ibiri twaruga kuteeka ebi ebi barikutwendaho omu bwire bugufu nka omu meezi abiri twija kuba twatandikire kureeba okuba ebya process ya loan tokugira ngu nobinywa nk'amaizi. Kandi twine amatsiko gu akatare ako nikaza kwombekwa ahu k'abashuubuzi abakarimu na ba landlords nibakwatanisa na chairperson waitu ekirareeta akatare kaitu kayombekwa mangu. Aba hati barimu nibaronda n'ei baraije kufurira abashuubuzi emirimo y'okwombeka yaaba yaatandikire. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa.